Saqkoor b'ayaq sa' wu ni saqkoor ajwi' inb'een at waj. Awalem at waj wi naq nanyib' at yib'aj t'orot chaq al. Sa' jun kutan xwe Komon ink'a' kasume'an chan mat waj tawi' xkutb'al li uhej al chan. Pero moko we ta xye yal xwab'i wi ta raj we xye xinsuk'is raj aatin a'an. Tuq'ix. Maaray ru li maak yal aajunes. Wi Dios x'ajok re naq taxyiib' li Dios, a'an chitenq'anq aawe. Ch'ajom. Sik' junaq aawe li tuq'ix ch'ajom maaray ru li rixaqil aawech winqilal. Wankeb' ch'ajom anaqwan neke'xray ru rixaqil rech winqilal. Weelq'a raj rixaqil qawa'chin wale' ch'ina-us mux xk'ulub' ta li xk'ulub'. Maako'k yookat. Wan junaq amén, hermanos. Wank ajwi' tuq'ixq jachok sumsu na'ok. Ok xkuq'ari churaq qawa'chin wale' mas cheek aj chik aare. Pe'li naq xk'ulub' naq week'a. Matjachok sumsu. Ch'ajom matjachok sumsukil winq. Maaray ru rixaqil aawech winqilal. Ch'ajom ak tuq'ix ajwi' taak'am. Tuq'ix ak ch'ajom ajwi' taasume. Mas naab'al neke'chal chi jot'ok sa' jalan k'aleb'aal. Ch'ajomin, ch'ajomin. Wankeb' wuqub'aq ralal sa' jalan k'aleb'aal. A'an li tkanaaq sa' aach'ool a'an. Wankeb' kok' tuq'ix ke't'ane' sa' trampa xb'aan a'an. Ma ch'ajomat jo'kan ajwi' naqawil. Toj ch'ina-us nakat'ilok. Us tana maak'a' najye. Junaq taxnaw rixaqil. Naru nakaxxulub' chi b'aq tz'aqtz'aq aawe b'itaakan ame. Jo'kan neke'ok chi tijok, xinsak'e at Qaawa', xmaak laawankilal, o Dios. Xmaak xsik'b'al inb'eelom chaqat. Wan neke'ok chi tijok, Dios, xinsak'e at Qaawa', Dios. Qana'chin, xsak'e linporiko at Qaawa', uxtaana xqiroyo. Pero ma se k'anjel xsak'e? Mare jachok sumsu yo naq xwa'i chi b'aqara xk'ulub'. Naq taasik' li us chan li Qaawa' taataw chan. Wi taasik' chaab'il taataw ajwi' li chaab'il chan. Ma wan junaq amén, hermanos? Qawa'chin chakuyaq inmaak wan qawa'chin anaqwan xiikil neke'el chaq ru sa' jalan k'aleb'aal. Xye chaq sa' jalan k'aleb'aal ch'ojumin. Ink'a' nikineeril toj saaj b'ayaq neke'ilok. Chirix gelatina ire toj mero lem lem b'ayaq neke'ilok. Trampa yoo chaq xk'eeb'al, amén, hermanos. Li maak ut li xraab'al li ru. Wan junaq amén, hermanos. Moko maak ta li aatin neke'xtuq'is. Wan neke'xye naq maak. Chi moko maak ajwi' naq aatinak rik'in junaq li al, pero moko aka' ta li maak. B'ar xik aawe, xik we sa' k'ayiil, ah, bueno. B'ar xik aawe, Mirla, xik we sa' tienda, ah, bueno. Ut laat Alex, b'ar xik aawe, xik we Cobán, ah, bueno. ¿Qué tal chaq? Sa junaq inxaab' re año nuevo. Ah, bueno. Ut laat matatzuluq. Kaya namarit loko nakikuha yung pabasa, a ver. Ata yaal re. Aatinak mamaak po ako nakje. B'ar chinatsalamaak nakakoko echank. Yala siya og sikilo ke, bian na Rosario, bian ni yala an pisi, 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 pisi. Ara di mak, masarap ito ko niles, aming hermanos. Ara dyan si di mak ako nakje. Eh, pero di atinak sa isyalal, wah pamanel, mukumakta. Amén, hermanos. Solikwang ho sharabin ni Dios, telo mi Dios. Yala akwi akakwi. Wi usta ano usta telk. Yala akwi akwi lanalem. El pecado y la tentación. Dios kana kerik hermanos. Masarap irati ni Dios. Maus? Eh? Masiril tabi. Marechagdat. Mahunah enah yakhet kahunilo. Amén. Dios naril sarun kos.